Ku ampure jemaah, model tiang pelungguh leq akhir zaman niki kalah Allah isiq dunie. Tetu ape tetu? Nyengken merebot ngebang leq masjid. Hayya 'alas shalah. Bapak Kadus ngumumang, inaq amaq tuaq saiq kepeng PKH wah dateng. Aruan, unin Pak Kadus, mbe kire-kire ramean sembahyang atau PKH? Innalillah. Astagfirullah. Kejujur-jujur aran, Ibu. Zikir itu bukan perkara rasa. Zikir itu bukan untuk kita mencari rasa, tapi zikir untuk menghilangkan rasa. Karena kalau rasa sudah hilang, maka yang akan bertakhta di dalam dirinya adalah Allah. Kata Allah, "Fazkuruni azkurkum wasykuru li wa la takfurun." Allah, unin dengan aja momot. Aduh, kesepaq angen kebaisi. Aran zikir no bedoe makom. Pertame, araq aran tingkatan tazkiyah. Tazkiyah, pembersihan. Tahliyah, pengisian. Tajalliyah, penyadaran. Wah sadar diriq. Wah kenal diriq. Wah taoq diriq. Barulah dia akan mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengajian umum yang kedua yang akan disampaikan langsung oleh Ayahanda Al-Mukarram Doktor Tuan Guru Haji Zainul Huda, K.H., M.A. Kepada beliau kami persilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wah, lemes ruan ibu-ibu satu taun. Angkaq beleqan gamaq siq jawab salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين والذي ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Hadratal mukarramin yang sama-sama tiang pelungguh hormati, takzimi, dan muliakan. Guru kita, murabbi kita, mursyid kita, Ayahanda Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hulaimi, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah. Mudah-mudahan beliau tetep teican sehat walafiat. Mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya. Allah berkahi perjuangannya. Dait mudah-mudahan keberkahan nike mengalir jok tiang pelungguh. Amin ya rabbal. Dane-dane al-mukarramun, para tuan guru, para alim ulama yang sempat rauh hadir, yang tidak mengurangi takzim kita. Mudah-mudahan beliau semua tetap dalam lindungan Allah. Wabil khusus bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara tiang yang insya Allah mudah-mudahan akan jadi calon penghuni surganya Allah. Masih kuat ngaji, jemaah? Jam 11.30 wah niki. Masih kuat? Insya Allah ndeqn belo siq tiang ngaji, araq 15 menit doang, nggih. Sila, salawat juluq. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Semua, sallallahu alaihi. Ya Nabi salam. Allah, Allah, ya Rasul. Isyfa' lana ya Rasulullah, ya Habibi salam alaika. Salawatullah. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu. Allahumma salli wa sallim. Kelemes jemaah. Jamaah rahimakumullah, tiang sampeang sekecot doang. Basen Imam Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari. Dalam Al-Hikamnya beliau katakan, "Mata razaqakat ta'ah wal ghina bihi anha, fa'lam annahu qad asbagha alaika ni'amahu zahiratan wa batinatan." Paham kenen, Ibu? Kesolah pengangguq menu. Ngangguq paran jamun taun kene. Meniki lamun base jamaq-jamaq. Base Imam Ahmad bin Athaillah, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan ke dalam hatimu kenikmatan di dalam melakukan taat kepada Allah, Wal ghina bihi anha, dan dalam hatimu merasa cukup dengan Allah, hingga di dalam hatimu tidak ada sandaran kecuali Allah. Fa'lam, ketahuilah, kata beliau, annahu qad asbagha alaika ni'amahu zahiratan wa batinatan. Lamun wah araq due rase leq dalem diriq pelungguh tiang, pertande tiang pelungguh teican siq Allah Ta'ala aran nikmat zahir dait nikmat batin. Mudah-mudahan araq. Sakodeq amin, ndeqn mauq. Mudah-mudahan araq due nikmat niki. Ternyata jamaah, due nikmat niki adalah sesuatu yang berat dalam hidup kita. Napi? Pertama, kenikmatan dalam beribadah kepada Allah. Terkadang waktu ente ibadah, ibadahnya ke mana, pikirannya ke mana. Waktu takbir ingat Allah, engkah baca Fatihah muq bebalun lain pikiran. Araq saq meno model. Mbe angkat ime becat. Aneh. Pertame, teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat dalam ibadah. Ini nikmat yang mahal, Bapak Ibu. Karena mohon maaf, ite niki lamun urusan ibadah masih teberitung kance Allah. Apalagi urusan solat, apalagi urusan zikir. Mohon maaf, kembeq ampun ndeqman araq nikmat ibadah leq dalem diriq pelungguh tiang nike, karena ampure ite sekedar jariang ibadah nike engkah sekedar seleseang kewajiban doang. Tapi kita niki ndeq tewah jalanang ibadah dengan cinta, dengan mahabbah, dengan lamun wah ibadah jok Allah Ta'ala karena kecintaan kepada Allah, maka terasa nikmat ibadahnya, terasa nyaman batinnya, terasa sejuk kolbunya. Kenapa? Karena saya sedang bersama Allah. Lagi ngomong sama Allah, lagi curhat dengan Allah. Laguq ampure agung-agung sami jemaah, model ite leq akhir zaman niki, maraq isiq tiang saq baruq, ite jariang ibadah sekedar bayah kewajiban. Ndeqn bine maraq entan tengeridit sepeda motor. Ngeridit jok paenen, bilang tanggal 10 naq lelah mikirang setoran. Lamun wah rapet tanggal 10, tenang idap kire-kire? Tenang atau gelisah? Laguq lamun wah nyetor tanggal 10 berembe idap? Tenang. Lemaq bulan mudi rapet tanggal 10 berembe idap malik? Gelisah. Liwat tanggal 10 wah tenyetor berembe idap? Iye model sembahyang tite. Ibarat tenyetor leq paenen. Sendeqman jalani itu solat, gelisah idap. Laguq wah taq selese, tenang idap. Sesungguhnya ibadah bukan perkara seperti itu, tapi ketahuilah ibadah kita, kita lagi bareng sama Allah. Kita lagi bicara dengan Allah. Alhamdulillah, sami jamaah. Pelungguh eleq taoq niki, insyaallah selapuq jari ahli syurga. Sengaq tetep tebimbing zikir oleh ayahanda Bapak Tuan Guru. Laguq ampure jemaah, model tiang pelungguh leq akhir zaman niki kalah Allah isiq dunie. Tetu ape tetu? Nyengken merebot ngebang leq masjid. Hayya 'alas shalah. Bapak Bapak Kadus ngumumang, inaq amaq tuaq sai kepeng PKH wah dateng. Aruan, unin Pak Kadus, mbe kire-kire ramean sembahyang atau PKH? Innalillah. Astagfirullah. Kejujur-jujur aran ibu. La haula wala quwata illa billah. Kalah Allah isiq PKH. Mun nyangken te ibadah, padahal kita lagi bareng sama Allah. Makanya ibadah itu yang sulit itu kenikmatannya. Ndeq te yaq mauq nikmat ibadah jok Allah Ta'ala, lamun ndeq bau hadir aten te leq dalem ibadah. Begitupun dengan zikrullah. Zikir itu bukan perkara rasa. Zikir itu bukan untuk kita mencari rasa, tapi zikir untuk menghilangkan rasa. Karena kalau rasa sudah hilang, maka yang akan bertakhta di dalam dirinya adalah Allah. Maka apalagi lamun te sombong-sombong, angkuh-angkuh jari imam. Apunin batur, ya Allah, kaq Tuan, lamun pelungguh jari imam, jemur idap Masjidil Haram to sembahyang. Ya, lasing uni. Araq kebanggaan dalam jiwanya ketika dia diangkat oleh manusia, gagal kita di hadapan Allah. Maka ndeq teman mauq aran nikmat ibadah. Ibu, jam pire, Wan? Karing 15 menit jam 12. Cukupan kah jam 12 nggih? Jam pire engkah? Jam sekeq? Nggih, endot pelungguh sampai jam sekeq, tiang uleq bejulu. Nggih. Ibu, misal nyengke betulung dengan begawe nyengke piaq wajik. Nyengke solah isiq begaur wajik niki, mu tibe-tibe araq panggilan azan, kire-kire mbe senjuluq, wajik apa sembahyang? Aneh. Wajik apa sembahyang? Aneh, beda pendapat ulama ni. Kata Allah, "Fazkuruni azkurkum washkuru li wa la takfurun." Allah, unin dengan aja momot. Aduh, kesepaq angen kebaisi. Aran ndeq akan. Allah Ta'ala leq dalam Al-Quran berfirman, "Fazkuruni," lamun inget jok aku manik Neneq, "azkurukum," aku akan inget kepadamu. Kamu datang ke aku, aku datang padamu. Kamu menghadap kepadaku, aku pula menghadap kepadamu. Cuma masalah, jamaah rahimakumullah, ite niki jarang tengadep ke Allah. Ragu terhadap janji Allah, lebih percaya jok janjin caleg. Innallaha la yukhliful, Allah itu tidak pernah ingkar janji kepada hambanya. Yang kedua, lamun araq nikmat leq dalem ate angen pelungguh tiang, basen Imam Ahmad bin Athaillah, napi, "Wal ghina bihi anha," ada rasa cukup di dalam jiwamu, dalam kalbumu tentang kebesaran Allah dan sandaranmu hanya sama Allah, maka itulah kita dapat nikmat zahir dan batin. Ya Allah, saq cukup ate siq Allah Ta'ala ini yang susah, Ibu. Ye saq sengke laloq. Angkaq kan tetep ada amalan-amalan tiang pelungguh. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi. Nur Muhammad sallallahu la ilaha. Ulang, hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi. Ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha. Cukup bagiku hanya Allah. Perkara manusia mau demen, manusia mau mencaci maki, sementoaq mele bocong, semame mencaci maki macem munin kenente, selama Allah dalam hatiku tidak akan pernah ada rasa kecewa. Kenapa? Allah bersama kita. Allah, Allah, Allah. Semua. Allah, Allah. Allah, Allah. Allah. Allah, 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 Allah. Allah, Allah. Araq idap. Berembe idap angen. Kembe ampun tenang idap angen tesebut Allah, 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 jari zikir ismu zat leq dalem diriq tiang pelungguh. Kenapa? Karena ini kolbu yang sering terbolak-balik sedang dipegang oleh Yang Maha Memiliki kolbu. Ibarat HP. HP niki lamun wah idup koneksi internet, napi juaq tebukaq pasti muncul, betul? Bukaq YouTube, sugul YouTube, bukaq Facebook, sugul Facebook, bukaq WhatsApp, sugul WhatsApp. Syarat napi? Sambung koneksi internet. Semonoan juaq aten te jok Allah Ta'ala. Kenapa doa kita belum diijabah oleh Allah? Angkaq kelaiq ke ibadah ndeqman iniq nikmat jok Allah Ta'ala. Angkaq kelaiq ke zikir lueq terimaq ke tarekat laguq ndeqman araq rase nyaman dalam zikirku. Satu kuncinya, hati kita belum hidup koneksinya dengan Allah. Maka bagaimana caranya? Hidupkan hati kita dulu, persiq aten te juluq anil amradil qalbiyah, maraq isiq Dane Al-Mukarram saq oneq niki, eleq selapuq macem penyakit-penyakit ate. Contoh. Kareng 7 menit. Bejanji baruq. Misal, gelas niki. Gelas niki 2 minggu tekoloq leq lemari, ndeqne wah sugul. Makaq-makaq mangkin tejauq sugul, tetakaq aiq, sendeqman tetakaqang aiq atau kupi, kire-kire mum kembeq gelas niki juluq? Besoqan, persiqin juluq nggih. Lamun te ndeq ulaq persiq, ndeq tulaq besoq, berembe rase? Mele ndeqnem. Semenoan juaq aten te niki jok Allah Ta'ala. Hati kita banyak berkaratnya dengan sebab talo ate. Tao aran talo ate, nah? Sambil aran talo ate, an. Ni aran dengan talo ate no. Amun dengan beli kulkas, nie telih panas. Araq menu. Bapak, wikan aran talo ate no. Amun dengan beli motor, ie beli bodrek. Ayo talo ate no. Dengan solah kance madun, mun ie sesak napas. Innalillah. Saq aran, Ibu, lamun paoq, paoq lamun side dalem, ndeqne ulaq tejojoq. Antihen bain, geriq doang. Begitupun manusia, kalau kolbunya rusak, berembe-rembe kesolah awak, ibarat puntiq sabe keracunan. Ite niki mohon maaf, ndeq tetaoq diriq tekeracunan ape ndeq. Ndeq tetaoq solahan solah, luahan solah, pakaian solah, kuning ruen leq luar puntiq sabe niki. Laguq dalem, na'udzubillahi min. Maka bersihkan wadahnya dulu. Apa wadah yang mesti dibersihkan? Hati kita. Karena inilah yang akan dipandang oleh Allah. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Lemaq leq akhirat nike ndeqn bergune dowe bande, ndeqn bergune bije jari. Laguq saq bergune lemaq leq julun Deside Allah, orang-orang yang pulang kepada Allah hatinya bersih, aten solah. Jamaah rahimakumullah, sedikit nih. Kan sering makanya, nggih, seorang murid daripada Imam Haris Al-Muhasibi. Imam Haris Al-Muhasibi punya murid. Murid niki beketuan, "Wahai guru, sebenarnya kalau orang berzikir kepada Allah," ini kan haul majlis at-tazkir, endah nggih, ulang tahun. "Wahai guru, orang kalau zikir kepada Allah itu saya lihat kok nikmat sekali." Makanya lihat wajah ahli-ahli zikir. Pelungguh pandang wajah ayahanda Tuan Guru Hulaimi. Nampak dari raut wajah orang-orang yang min ahli zikir. Bagaimana sih yang namanya zikrullah itu? Terkadang, kata muridnya, tiang niki waktu kezikir, kadang bibir ingat Allah, tapi hati saya masih jauh kepada Allah. Araq ndeq ite saq mene model? Araq. Terkadang ada juga, wahai guru, saat aku berzikir, kadang hati bergetar. Kadang terasa tersentuh hatiku dengan getaran saq ndeq taon ape kenen. Tiba-tiba panas badan saya, tiba-tiba merinding hati saya. Araq idap saq mene lamun tezikir? Saq due niki pasti araq lamun tejalanin saq aran zikir. "Kembeq ampun maraq nike, wahai guru?" kata murid beliau. Apa kata Imam Haris Al-Muhasibi? "Nak, begini, orang zikrullah, orang ibadah, itu merupakan perjalanan rohani, ibarat pendakian menuju puncak. Tiang pelungguh lamun telampaq jok Gunung Rinjani, terkadang araq dait tebebatuan leq tengaq langan. Araq dait tedui leq tengaq langan. Araq dait tepupaq leq tengaq langan. Araq apa ndeq? Zikrullah merupakan perjalanan ruhani seseorang kepada Allah, pendakiannya untuk menuju Allah. Ndeqn selapuq langkah no bau sampe. Tidak semua langkah orang naik puncak bisa sampai ke situ. Cuma araq saq sampe, araq saq engkah pertengahan, araq saq tulak malik. Laguq ndeqn kembe, pesen Imam Haris, tidak apa-apa. Yang penting, nih saq pertama model, pesen beliau. Pertama anak, aran zikir no bedoe makom. Pertama, araq aran tingkatan tazkiyah. Napi aran? Tazkiyah. Saq embe aran tazkiyah? Tazkiyah nike adalah proses pembersihan. Maraq isiq saq baruq, gelas niki wah ngoneq leq dalem lemari, sugul-sugul melen tekadu tangkaq aiq, maka apa yang terjadi perlu dibersihkan. Napi aran? Ani. Saq embe kanan tazkiyah? Tahap ini, kata Imam Haris Al-Muhasibi, adalah tahap untuk membuka hijab dengan Allah, membuka selapuqan hijab ate, hijab jiwa, hijab sir, hijab selapuqan jok Allah Ta'ala saq masih terhalang no, ya mun buka. Berembe model, pesen beliau. Pertama, pepek lamun dengan zikir masih proses tazkiyah nike, lueq antan ngantok. Araq tezikir ngantok, ya, Pak? Ih, baru mulai je nepeng. Astagfirullah. Allah, Allah, Allah. Maka-maka teri tasbih. Allah. Araq meno? Ndeqn kembe, pesen Imam Haris. Terus bae, terus. Ie aran tazkiyah no. Yang dibuka adalah sesuatu penghalang di dalam hatimu hingga hatimu terbuka untuk menerima apa pemberian Allah. Saq kedue, epek lamun masih tazkiyah no, pesen beliau, sesak idap dade ente endah. Kadang lamun kenceng zikir te, Ibu, niki taun girang sakit leq dade setuiq kiri, kan? Nggih. Allah, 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 Allah. Laguq fokus. Dene kene zikir kene Allah, Allah, laguq angen ke nasi kaput, nasi kaput. Fokus ke Allah. Itu tazkiyah. Kadang pikiranmu melayang, itu pertanda apa, kata Imam Haris Al-Muhasibi? Itulah pertanda bahwa zikirmu itu sedang membersihkan jalan. Ie nyengken berambas, ie nyengken bukaq selapuqn. Aden saq kembe sabar, maraq isiq Tuan Guru saq baruq. Sabar jalani zikrullah itu. Sabar jalani riyadhah itu. Kenapa? Karena itu adalah proses persiapan untuk menerima cahaya dari Allah. Amin. Angkaq Ibu nding kembe timaq zikir-zikir ngandot-ngandot. Nggih. Laguq suq ndaq begerapak kelor, mbai. Saq kedue, basen Imam Haris Al-Muhasibi, setelah engkau sampai pada yang pertama, tazkiyah, berhasil engkau, kata beliau, saq kedue araq proses aran tahliyah. Napi aran, Ibu? Saq mbe kanan tahliyah? Pengisian. Wah ente persiq saq baruq, kosong, karing nyeran teisi. Mana zikir ini sudah bukan lagi sebagai kewajiban pada dirinya. Solat wah ndeqne anggap sekedar kewajiban, tapi solat menjadi kebutuhan hidupnya. Kalau aku enggak solat, aku enggak akan hidup. Inilah orang-orang yang prosesnya sampai kepada tahliyah. Salatnya dia maknai, aku lagi bareng dengan Allah, aku lagi ngomong sama Allah, aku lagi diskusi dengan Allah, aku lagi munajat dengan Allah. Ndin semal macem-macem meder pegawean saq sembahyang, sengaq bedait kance Allah. Ya Allah. Nikmat ibadahnya, nikmat zikirnya. Tapi kenapa ada nikmat, Bapak Ibu? Dengan sebab kerinduan kepada yang punya nama yang sedang dia sebut, Allah. Makanya ketika pelungguh sami tebimbing zikrullah, tiang pelungguh tebimbing dengan ilmu, kata Imam Asy-Syayuti, jangan dengan sebab tingginya ilmumu kemudian engkau merendahkan para pendosa. Jangan dengan sebab tingginya tariqahmu kemudian engkau membeda-bedakan orang lain. Lamun nyengken tinggi ilmu laguq sere sombong, mohon maaf, ada yang salah dalam pemahaman ilmu yang kita punya. Tapi kata Imam Syayuti, belajarlah, berzikirlah, ibadahlah, terus saja hingga dalam hatimu mengatakan, "Ya Allah, semua orang adalah baik, yang paling banyak salah dan dosa adalah diri saya sendiri." Iye ilmu pare. Iye ilmu pare. Lamun pade niki berisi kire-kire nunduk ke pendongaq. Lamun pare gombas, maka orang berilmu makin tinggi ilmunya, makin kuat tawaduknya kepada Allah. Kenapa? Ilmu yang dimiliki titipan Allah. Maka jamaah, zikir itu, salat itu, ibadah itu bukan sekedar kewajiban biasa, tapi bahasa rindu yang dia ungkapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah ndin bani wade batur, wah ndin bani iur batur, wah ndin bani sebut batur. Kenapa? Karena kita belum tentu lebih baik daripada mereka. Betul? Karena basen ulama, penyakit saq paling berat mangkin niki sami jamaah, yang paling sulit itu bukan kita belajar Quran. Saq paling sulit ndeq apa tesulit berajah kitab, ndeq. Laguq saq paling sulit ilmu adalah ilmu mempelajari diri sendiri. Ilmu pelajarin diriq te mesaq. Karena napi? Kita sering bisa melihat kotoran pada pakaian orang lain, tapi kita tidak mampu melihat sobekan yang ada pada baju kita sendiri. Betul tidak? Salaq dengan doang mun iur leq tolate. Salaq semame saq lain. Ndeq ne lupaq-lupaq. Araq meno kire-kire, Bapak? Eh, ne ketuan ke ni. Araq meno kire-kire? Hai, ha meno. Astagfirullah. Ya, kembali kepada zikrullah kita. Ini penyakit. Melihat kekurangan orang, tapi kita tak pernah melihat kekurangan diri sendiri. Ini yang berat. Kalau kita ahli zikir, ahli ibadah, malu kita sama Allah. Lilen te leq Allah Ta'ala. Malu karena apa? Allah peringatkan kita, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Kemudian yang terjadi apa? Selung-selung waktu tezikir ibadah, lah, ini tesedih endah nggih. Ini teeroq, selung-selung nangis ite zikir, selung-selung, ya Allah, ketutup rasa dada kita ini sesak, tapi menangis. Menangis karena bingung, menangis bukan dengan kesedihan, tapi menangis karena apa? Apa kata Imam Haris Al-Muhasibi? Tidak apa-apa, Nak, engkau menangis dalam ibadah dan zikirmu. Itu pertanda Allah sedang menjawab kalimat yang engkau baca. Allah sedang menjawab zikir yang engkau lantunkan. Apa kata Allah? "Labbaik, labbaik, labbaik. Iya hambaku, iya aku dengar," kata Allah. Ia pun selun-selun tenangis leq dalem ibadah. Saq ketelu terakhir, jamaah rahimakumullah. Napi basen Imam Haris Al-Muhasibi? Oh, gamaq anak. Aran zikir eno saq ketelu, araq tingkatan saq aran tajalliyah. Sambe kenen tajalliyah, basen Imam Haris. Tajalliyah no adalah penyadaran. Tazkiyah, pembersihan. Tahliyah, pengisian. Tajalliyah, penyadaran. Wah sadar diriq. Wah kenal diriq. Wah taoq diriq. Barulah dia akan mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tajalliyah niki, pada tingkatan ini unsur batinmu sudah mulai bangun, kata Imam Haris. Hatimu sudah hidup, akalmu sudah hidup, ruhmu sudah hidup, rahasiamu sudah hidup. Kenapa? Dia terbangun dengan kalimat yang kamu baca. Dia terbangun dengan doa yang kau lantunkan. Dia bangun kenapa, wahai guru? Mereka bersiap untuk mudik. Napi kenen mudik? Mereka bersiap untuk pulang, ndeqn sabar. Contoh lamun zikir silaq, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ini begerak awak. Waktu begerak awak niki, ite saq geraqang atau memang awak mele begerak ngikutin zikir? Hah? Pelungguh geraqang, sengaje geraqang nie, atau memang awak niki mele begerak mesaq ngikutin zikrullah? Memang keinginan badan mengikuti zikir. Kenapa? Karena ruhani saq leq dalem niki ndeqn sabar. Ndeqn sabar eleq aran saq tesebut niki. Dari asma yang disebutkan itu, isi kolbu tidak mau sabar. Kenapa? Ingin pulang berjumpa kepadanya. Radiyatan mardiyah. Lamun wah sampe maraq niki jaq, uleq jok alam arwah, uleq jok alam ahadiyah, perjalanan dari zikrullah kita, hati kita hidup, ruh kita hidup, jiwa kita hidup, akal kita hidup, saq araq leq dalem pikiran, ndeq kaq tao kembe-kembe lamun ndeq karena Allah. Wau atas wa, ya baris atas ya, nun baris atas na. Napi unin? Wayana. Mun wah wayana jete wah engkah kan nggih. Wah wayana wah niki. Wah jam 12 lebih wah niki nggih. Saq terpenting mudah-mudahan bau site amalang nggih. Jari mudah-mudahan pesen tiang jok pelungguh, mudah-mudahan selapuq niki tetep tican istiqomah. Tetep doa jok Al Mukarram Tuan Guru nggih. Adin tetep tican sehat, tetep istiqomah bimbing pelungguh tiang menuju keredoan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana dzambana ya wasi'al waghfir dzambana ya wa. Ayo bareng-bareng tawasul. Ya Rabbi bil Mustafa balligh. Kabul hajat kami ya Rabb. Ampuni dosa kami, ya Allah. Terima taubat kami, ya Allah. Angkat semua masalah hidup kami, ya Rabb. يا واسع الكرم واغفر. Ampuni kami, ya Allah, ya Rabbana. Hilangkan semua dosa kami ketika kami keluar dari majlis yang suci ini, ya Allah. Sekali lagi, يا رب بالمصطفى بلغ مقا واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم واغفر ذنبنا يا كرم. على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. هدانا الله وإياكم أجمعين. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.